salawat batumpak salam kabakih Nabi junjungan alam, Nabi nan gadang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Abak semisa bulan di tengah malam nan tarang lebih menarangi tarang kepada kita nama sama. Naik ke bukit banyak kabui lalu kau pamindo jati kayu gadang panggadang basa batuang bapucuak sabana bulik baurek sabana tunggang. Tabuak jetangkai di dalam kampung andi jadiko dalam negari. Ambak semisa kayu gadang tengah koto nambah urek lima gomatan nambah dahan cupak jogantang barang tiang lebari jubalape. Babuah kebungo ringgong diadek coba buah kato nambah na. Taruh kapado ulu balang jok. Nang gadang nang muda pemimpian dunia so tarantang do sudah. Nang bahati suci bapukojannya tahun sepan najo santut. Tadi lawa di Pulau Limbang, anak rusau mati terabiah. Jikoknya salah kau minta ditimbang, kok dosa pun alabiah. Bukti dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim, nama Allah yang Maha Mulia.
Pada hari ini tanggal 28 November 2020, perguruan seni Rawang Seyo secara resmi didabi ayah oleh Bapak Wali Kota yang diwakili oleh Bapak Safrijon SPD dan disaksikan oleh Nini Mama, Ketua FC Kuranji, guru-guru tua sile, ketuakan
Yo bang. Lah, kurang lebih bilang. Oh, kok Allah? Dulu cek kan. Entah. Adik dia